Renga Faleo'o mo awala. Pero nga ruel kon kalate le Lucky Construction. Ole ko nge ile Faleo'o. Ei ko nge ile Faleo'o. Manuya Junior Ayono ya o buang su sa Manuya ini va ngor tayao manono uta afia pela de que mai mo maya o se manono ya de mo yuko I manono uta faso solo guay o la pico Baul matang ofio sio kako wakumu isa mongi tulang ada tahu tu Paulo laso isa mongi tulang ada tahu ya mau hoi na timu po na po ya le fo wa o te loa wa I fie me umaringi ya soi ya ki la ko da foi fakwanga ayo ile kulanga fo ile o le tu Paulo wa mau hoi le timu mau ina I vai awale au fai fatoanga au fai fala au aina tama sawa iso fo manuia le o ka vale ko nge ele eu ka vai me o ki fanga o vai da ko la wala dia la ma kuriskava Pea vole tulaga o le talafatai o pia ia e pei ona iai e tupaoloa e mamā le la ia e o aku I le la foi tu o le atunuu I nisi foi o fuafuaga faleaiga ya o ko e kaliwa foi la ia pia e fua mole kai me ko ai suenga ala tali foi ya when swengi so humanria fa time after mai ya tulanga na lo ia ile nga tai fale e malu de lei eu mako I ruma kongo mlai fono ni wapai ya na yalo mafana wa le malo loa onga fa solo suenga lo senga valu senga valu suenga malo
tato yei sa matau. Mana ia mamao no umala la fanga itua. Ia o ke ro le o ka penga singa mo le fai unga fo ni tau sanga. Ya. Pasir maputi nga manono le o whakawhai e tali e fwero na teimi e toi aru ili sianga malanga ia pia o le o toi tutusa fo i na i pisinisi pasi re nei vai tau la aso e peyo o pisinisi piko siri yang kupea i sa moa o meo pasi ar kaimingei ia o tofu ta avale tele o ainga na ia malu o ngā taifale tak whasolo kui sama tau whalatai lei tūlanga ia wala o si mta pusa vitar no en detail ole kako koe fo i fam la pelenga kako koe fo i fam la pelenga fia ise alo la tunu ya pole head boy o la onga al colisio malo fo la onga de calesia fa por tonga cristiano e fa fatala na maua da wali ia fasia o manga o le filifili al kamai o se fautuanga foi mo na tato alo mafa na upa o meanga le wala makia ngere so ifua o kupulanga telefoni le wingor kala nga baba ai fo amor mor kamai kire a onga waka ku le olanga foi ngei nga baba ai fo lava wa si o fanga fala tai o tato yai usanga kilo i fola vai manga ia ke fongire o ko ka mai ki la ko alu e fa taupe o solo manela ngonga foi le fa pea o le ase la fasi ka mai ki ase ke fongi la fasi ka mai ki ase la speaker o tulanga mo meu filifili mo meu kaulima oi wale ai sa o kupe faka o sa o filifili po sa o ke fong a o ke manga o fua ile kauri malai ila mai le limo resika mai kiki ya le ala se vai de faka ba ore me le ko manga o yai le wo mun buri ake kupu ai pe fe ma fai nai ya le nei vai tawa fe nga ya o nga masuenga nunga mon bibika piro tulanga na ole bibika ole sika mai kiki le wa faya ya nga sika i foi nga ya alu o fa causa fili mai fa toi na foto pulanga awal fa dia ko me nga pa ko ora wala ko la kanga la ke fongi awange kilo mai le siku pulanga mama nga o yai mo walo le mele ko le folo fa ile tulanga le o le fao rima ai fao lau ke fongi fao lau filifili por a lava le ko inga ele o se tulanga le leile a me ora maka kupu mai ko shoka ko ku pata falatai
Pira o tūlanga na. Ai mau ki ngoa foi a kupulanga ki. E oku lei ai foi ngai whakau le pia. Whakau ai a whai tango i whala au wasai. Ia, kango whakau mar whala au wasai. E oi, kango whakau mar whala au wasai. Ire o se tūlanga le lei. Ire o se kūranga le lei de ngā mea. So ia le ola fia malolosi ma. Whaari le malosi alo fese maumanga e ai ele ainga. Se makua whaari le malosi alo e whai le leise wa ai le leise ngā ruenga e tau sere ainga. Ai leo le whaari o le morka mai ki mimika mon mole alumanga o ngā o fuai I mea ko kingo le sika mai. Ia ma pauanga o le awala ngai ke mako whau ke mawai mea ngā o le fasi. Ia o kua ko le fasi. E le leipe a le fasi e se si oe ai muri angi ave oe leo. Kuranga ngā roma whenga whau kua I lo wakari. Oe ke mangu whau e lele wha ia kilo mai ka mai ki o le maanga ia o lau ke whoki. Maanga ia lau whiriwhiri, maanga ia lau mama le ai. Ave ese ngā mea whai ia le leira o ngamako anga korengi. Ora ka mai kiki a kango iei kui a e kui e. Ia, ina tūlanga nā, matautu. Neu mato I matautu whalatai. Ia, tū maure au le leo na I nuu mala la whanga. Tā pena penanga mo le whai unga fo ne tausanga ia sisinga. Eo, awana I ngalo. Kurola iei ma se oloa e whaatau mai le motonga. Te uelo mauta malo lawa se seki no foa. Eo, o se sefe ipu e whaku mai rumo le Faleo'o mai kakam kilo iai oka. Ia, o se moenga, o se pusatu. Ia, mai vaenga umanga e. Ia, a koa lola ia le asia singa. Mole vai tau le Christmas. Kako ka penga ko foi le vai kau Christmas. Ia, se kako ka penga foi le vai, o le foi pa u fatasi malau ngā tongi na yalo ma whanau. Ia, whai le leile whasoa. Whai le leile whasoa. O foi ngai kele lau whasoa. I resi mea ai wala I kiki lau kupe whaaru resi mea. Ai le leinga I kangoi whapālengi le lei mea ngai rua. Pe kolu pe whaangia o pokalame ngau whapālengi. Ia awangi I wheke ngai. Awangi I wheke ngai I kūranga I lau whasoa. O a foi ni tupe o lafo mai nei ainga e whaatau aina I mea o ngā mole atina o ainga. Ia si whakau. O le mele wai ei. Wamba kwa le karikongu winga ngai ainga I whafoso le kākou rei sa moangi. E lafo mai kupe whakau ai mea e whalele ai ainga. So le mai e se foi le mea ave ai. Le lo foi po mai foi kusa mai le kupe e whakau ai ngai me whakau se seki ngo fua mo le Faleo'o ko inga ma le lo makua. Ai mai foi ave le oki. So le I amai e o le mea ngā wakaure amai a ingi kupe ngai kangai whafo. E whai I an whalele o latu a inga I Samonei. Ai pe o mafo fo le lafo mai iskanga. Ia kai pe foi la wa. E lafo mai e kupe ngo wala e whai whakau. O ngā wā. Wa le whatotua ina ia o tau ina no foi nei. I le whao ngā le kakau o kupe. Ka fiolai. Whao ngā le kakau o kupe. Ia e pe a whai o le kupe le au mai whape mai e vali e le whale. Whatau le vali le whale. Ai lo le mai e vali le whale ai mai wha mua le alu o le pinko. E oe, mai wha ia o la fo e usu rei tangata nei o tātou a inga I whafo. I ngā luenga ma. Ia, e pi fo ngā reo la e maho whau e whaaru se marase le. Ia, uso leke ka alo le malo se kaka lai whainga ruenga I whafo. Aro kaka lai whainga ruenga I whafo. E lua pe korua ngā ruenga lai whainga ruenga ai. O ele ngai Samoa. E le sia ngā ruenga ngā re soringa o kauranga lau me lai whainga. E kai pio le kūranga ngā. Pio kūranga ngā le avaku aire se tualalo. Tātou walo lo whai leo tātou a inga o lo ia tunu mamao. I le whainga o fie le usu. E le whainga o fie le mānawa mai koe saungi aru le singa ruenga. Inga ia whaare le mai ia le tūlanga i o tātou a inga I Samoa nei. Ia a mai ama whakaukala e oele ingi. O le makua le ia o ngā mea.
Ya o le wa ya ile alu le ngai fea. O kamino ngale le wo pose ko falata. Ya kamino ngale le kamia ko I kau I matafa. Fale asela I le fanga. Ya. Ai. Ese le au le lei. O le tūlanga le awala o lo le lei. Mo tau o lo malanga mai e fiata amilo. Na le lei le awala. Io, se fai foi se swing on maka la ko. Wa. Po singa ka I lau fanua mata o fio se tato o tulu. Ada wala le le ele fa ko usau ele fa pe ko usau le wala le. O kiki o ka fu ai por fa se la war fulu ele ko usau le wala le ni ko usau. Ya tulanga na fa fonga se tato o tulu isa mo nei. Se fai mase alo fai na yo tato ainga ya tulu mamau. Afu wa maka ga vidi ya yo la se singa le lo makua o le ama ya se fa nga ta tause le ni a mai le se singa ai lo le ka o le se singa yo ai mai yo so o alu fa ele fa ka wa pia ma ile le nga bia wa le nga ke fiu le ko vidi ka ko lo wa inga yo ya bo le fia mai se tope pe tu la na matango fio o le ya e mai le I le wala le a wala ka mino le ai o le ato e ba wa tu se tato tala noanga o lo ke vai ko pio ko fale ko mo marka ko internet ko yen go fanga ni alo fa tele mo tau da tu pele tato to e fero ai foi se time ya manu tele ina le yaso